Seconda clasificata, federazione Alessia Cecchini. Vince Matteo Paludetti, complimenti alle prime tre cavete. No, ma se vuoi stare qua ferma, puoi stare, eh. Sì, sì, stai qui fermo a guardare, sì, in compagnia con me. Mettiti lì, dai, così ti vedo. Dai, Annalisa! Dai, Giulia! Cucciole e cuccioli alla partenza, ragazzi, cucciole e cuccioli.